Chwng choba khaimani no jodi norok chajak ya hwnkhe, gothokjak ya hwnkhe norok sinai rwngnai. Chwng Delhi thangma pore norok nogo phainai. 100-150 jon jubok chwng yokna muchungkha, chwng phiyokjakna muchungkha. Norok nogo chwng 150-200 jon jubok thangnai, thangwi nai norok ni thani chwng swngnai, norok jeto intellectual sijak rwngjak. Chwng tam khe yokna nang, chwng khe practical se nangnai si. Practical. Jeta samani abo ma khainai si, sudu matro nogo achugwi nai, yongla gobeng hai pungma bai wnglak. Am bagwi face to face phailainai, omo hai khe ungklogo achugwi sama bai wngya. Delhi o thangwi chwng movement khai phuru norok nogo face to face phainai, sara duniani joto media tubunai, public bo tubunai, face to face norok solution tei jawab ma rwnai. Jotono lamsogo A Secret Life Tini channel o. So chini tra baitul tei mwnaisong chwng joto saimano lai thangjak 5 July salmarini simi Dara David Murasing Aguli to Delhi yakumo yapri sewi thang tongmani logi tongo bini tei dol rok. Tei Dara David Murasing and bini dol rok tangwi Aguli to Delhi yakumo yapri sewi amswk kosto khe thangna nangkha hwnkhe o Tiprasa birman kosto jwngjal manwi tongmano khorang tisanani eba khorang khwna rwna bagwi Dara David Murasing tei bini dol rok yapri sewi tabuk Delhi o thang tongo. Aro thang sogwi central government o je achuk tongnai aroni minister bai kaham hamya kok salainani tei je Tipra taithani je agi accord sign khalaimani o kokrokno khurchanani eba khorang tisana bagwino thangwi tongo Dara David Murasing. Direct kok sana thangkhe sakno sacrifice khwlaiwi borok amswk kosto khe yakumui himwi thanglai tongjago. Belaino uanamasingcha tei chini bagwi khe proud khaijaknai kokno kebo khoroksa phano ama hai khe thangnai kwrwi. Phiyaba Dara David Murasing and bini team rok hwnkhe o Tiprasani jwngjal kosto birman manwi tongmani no khorang tisana bagwino thanglai tongjago. Uansugwi thangkhe bo belaino khairokma singcha kahai hai diba? Phiyaba, phiyaba, tabuk tamo wngkha hwnkhe Dara David Murasing amo hai khe bini logi borok twlangwi Delhi o yapri sewi thang tongmani no baksa luku chajago tei baksa luku chajakya. Tangwi chajakya hwnkhe aro kwbangmano kaham tei hamya kok salai tongma nukjakha. David Murasing bwskang MLA ticket nana bagwi se amo hai khe sakno kosto rwi yapri himwi thang tongo Delhi o. Tei bo MLA seat ni bagwi se amswk kosto khai sacrifice khlai tongo. MLA seat mankha khe Tiprasa dophano pogwi thangnai, o jati, o hamjakma abo tabuk se tongnai. Jephuru MLA seat manwi thangnai, ticket manai, a jora David Murasing haino bui kahai kheno o Tiprasano pogwi thangnai. Bini abo hudda no mane attitude se phunugwi tongo lukuno, amo hai khe Dara David Murasingno ukolok o kok hamya sanai saui tongo. Mane direct kok sana thang khe o jaga o Dara David Murasingno tabuk kaisa simno sajak tongo. Bo sudu MLA ticket nana bagwi simi se amo hai khlai tongo hwnwi kwbangma sinai nuknai joto ya baksa borok tei sinai nuknai amo hai khe bini ukologo salai tongmani nukjakha. Aboni bagwino Dara David Murasing miyani salo belai kheno jolijakha tei bwkha dukhu nangjagwi bini khani kok sakha, "Chwng amswk kosto khlaiwi sakno sacrifice khlaiwi Aguli to Delhi himwi phai tongo chini o Tiprasa dophani kokno khorang tisaui yok sarina bagwi. Phiyaba chwngno o jaga tamo hamya samung khaikhe ba o Tiprasani bagwi se choba khai tongmwli. Chwngno je bui hamya chaya sanai, chwng jephuru Delhi ni nogo kiphilwi phaio, a jorao 150 hai khe ba 150 jona borok tubuino chwng a borokni nogo thangwi malaini kaham hamya kok sanai. Chwng Tiprasa rok tei bahai khe yok sanai, chwngno ain lama ma phunuk sinai. Tei chwng je bo sao amo hai kheno khwbo khwlainai. Jodi khwlaiwi chini o Tiprasa yok saya hwnkhe amoni majra bono manjaknai." Abo hai khe Dara David Murasing belai kheno jolijakma hai tei bwkha dukhu nangjakma hai kheno bini Facebook o samani nukjakha. Tangwi hwnkhe bo to o Tiprasani bagwi se amswk kosto khe sakno sacrifice khlaiwi himwi thang tongjago, hai diba? Himwi thangma thangma tabuk to mas kaisa wng tongkha. Amswk kosto khe himwi thang tongma jora se ukologo bui bai hamya chaya khe sajak tongo hwnkhe to je o dophani bagwi choba khai tongnai bwkha bisingo dukhu nangmano, hai diba? Tabuk ang phano ta, ang le norok jotono buji rwna bagwi kaham hamya video khlai tongo. A jora se baksa borok chwngno comment phaiwi kok sitra, bukhuk sitra sai tongo hwnkhe chwngbo dukhu nangnai hai da. Hwnkhe same Dara David Murasing bo amo haino bo le o Tiprasani birman jwngjal manwi tongmani no khorang tisana bagwi se Delhi o yakumo yapri sewi thang tongjago. Amo hai jora se ukologo tongwi baksa borok hwnkhe bono sabo khe bai sinjo hwnkha. Sinjo hai thangma bai mungsa manglak, mayung thang se maya, amo hai khe bo kok tisa sanai tongkha. Tei sabo khe ba ukologo boi bijap kwbang kwbang daui lecture nai rwlaio. Bo thangbo mungsa manya abo hudda no mwnai MLA ticket ni bagwi se amo hai wng tongo. Amo hai kheno Dara David Murasing no jatre jat khe salai tongmani nukjakha. Kubui kok sana thangkhe Dara David Murasing and bini team rokno support khaiwi logi rwnai mangno kwbang kuk. Teibo phano aroni bisingo baksa khoroksa khoroknwi khoroktham amo hai rok hwnkhe support khaiya, nijebo khlai manya, buinobo khairwna jora riya. So chini dara baitoli mwnaisong norok le Dara David Murasing and bini team rok je tabuk amo hai khe Aguli to Delhi yakumo yapri sewi thang tongmano o Tiprasani khorang tisana bagwi thangmani no nugwi khwnai. Chada chajak eba chajakya comment khe sana ta pokdi. Jodi nwng Dara David Murasing no support khlai chajak tongkhe o video no share khaina ta pokdi. Joto Tiprasa lukuno Dara David Murasing ni kaham tei hamya update manwi no tongna wngthung. So phaidi khe chwng tabuk Dara David Murasing lai thangnai salo je bono khuk sitra sawi hamya kok sanaino bo tamo reply rwkha, tamo kok saka, chwng Dara David Murasing ni khuktwino kaham khe khwnawi se manlai siwano. Tini kok thaisa thainwi ang sanai, omo lama siniya nukya thaio, nohorbo nohor baiya lamao, chwng tini kuno hotel ni bebostha wngya, phiyaba norni surima bisingtwi, norni diyaima bisingtwi, miracle, norokni hamjakmani bisingtwi, oroni borokni bwkhao bo mwtairok Ishwar kok sakha. Chwng bai thwibo kwrwngya, sibo siniya, nobo nuklaiya, mungsa lena dana kwrwi chwng bai. Hai phano borok oro business khai tongo oro rang ajina bagwi. Phiyaba chini koktwma khwnawi belai khe kha nangjakha oroni nokphang. Hai phano bo nukjana muchungjakya. Bo chuba khe chuba phano bo chubamano phunukna muchungjakya, bo sinijakna muchungya. Bo chwngno free of cost bini oro thutai ni bebostha khaikha. Chwngno rang khoksa bo naharya, chwng bai thwi se kwrwngya nahar naidi. Bo se chwngno chini thani rang se nahaya bo chwngno muthuna bagwi. Hingkha khe chini chamung oroni bo miliya, o chamung miliya jagao bo. Omo chwng thujaknai borok bebostha khai rwkha. O chamung miliya jaga bo chini chamung no chwng sak sak prepare khai manai jak. Borok chwngno boni ganti nogo habwi nai norokno songdi hinwi nai borok chwngno rwkha. Borok chwngno rwkha hinkhe chini dara song prepare khailai tongo. Hinkhe chwng sak sakno tini songwi orno chalai sinai. Borok nijebo songwi cha rwkha omo borok songkha haiphano chini chamungno chwngno swnamna hinwi salaikha. Karon borok bo rwngya ba, rwngjaya ba. Borok tei kaisa kok, jara nogo tongtwtwi intellectual hinwi gosiwi nok uklogo boi kwbangma khe berawi, chehar uklogo boi kwbangma khe berawi social media o phap phaiwi chwng choba khaimano chajakya rok, intellectual hinwi gosinai rok khoroksa kwnwi. Norno bo ang kobogo. Chwng choba khaimani no jodi norok chajakya hwnkhe, gothokjakya hwnkhe norok sinai rwngnai. Chwng Delhi thangma pore norok nogo phainai. 100-150 jon jubok chwng yokna muchungkha. Chwng phiyokjakna muchungkha. Norok nogo chwng 150-200 jon jubok thangnai, thangwi nai norok ni thani chwng swngnai, norok jeto intellectual sijak rwngjak. Chwng tam khe yokna nang, da sono bo tongo. Chwng tam khe yokna nang, non thani phai swngnai hai se. Bo ain bai yoknai, bo lama bai yoknai, norok sai ma khna rwnai, solution ma rwnai. Nogo simi asugwi gyan rwma bai wnglak. Chwng khe practical se nangnai se. Practical. Jeta samani abo ma khainai se. Sudu matro nogo asugwi nai, yongla gobeng hai pungma bai wnglak. Ungklogo boi kwbangma khe berawi nai. Nono nogo chwng phainai, 150-200 jon jubok phainai, solution ma rwnai, poriskar nwng ma sanai, nwng jehetu giyani borok, sijak nukjak borok hinwi gose kaba, bus lama twi solution nai, bumtwi tamo ma khainai, norok ma sanai, aro samungno chwng kap khainai se. Aro bo khai jodi wngwi wngya hwnkhe kabo norokno dayi ma tongnai se. Norokno jawab ma rwnai se. Am bagwi face to face phailainai, omo hai khe ungklogo asugwi sama bai wngya. Delhi o thangwi chwng movement khai borok norok nogo face to face phainai, sara duniya ni joto media tubunai, public bo tubunai, face to face norok solution tei jawab ma rwnai. Chwng khai phunuknai, aro norok omo twi khe se yoknai hinwi sakha hwnkha khe chwng bo abono khai phunuknai se. Haino oro ereng ereng, haino asugwi nai, atwi khe wngya, hai wngya hinwi sajak hinwi hamya sama bai wngya se. Mo hai bohut patpari, bohut khe Tiprasano omo hai khe bibranto khaimani bohut borok nukha. Tak omo hai khe chukya se, direct nogo phainai se, direct nogo phainai nwng solution ma rwnai se. Mohai khe chaya, mohai khe se wngnai hinwi nwng direct nwng lama ma phunuknai, solution ma phunuknai. Amswk nwng kwlai hinkha khe nwng bo lama kwlai, bo lama easy, bo system twi wngnai, abo nwng sai ma khna rwnai, ar face to face jawab ma rwnai hai se. Am bagwino chwng jeta sao abo chwng khainai, ar nwngbo jeta sao abo khai ma phunuknai hai se. Ar jawab ma rwnai hai se. Practical. Oro bukhuk bai aswk sainai dialogue rwma bai wngya se, be practical, practical, face to face. Lama ma thanglainai se. Choba hwnkhe choba ma nongkhornai se face to face. Oro bukhuk bai theory sama bai wngya se. Amai theory rwnai kwbangma borok tongnai se. Amoni kuno obab kwrwi se. Face to face practical se khainai phaidi. Ar Delhi ni kiphil kha khe non nogo joto thangnai David Murasing guarantee rwo. David Murasing je kok sao abo khaio hai se. Non nogo thangnai jeske ba norok jara hamya sai tongnai nogo solution naitwi khe ang thangnai, nwng solution ma rwnai. 150-200 jon jubok jotoni yokna mungjak kha Tiprasa rok, norok solution phunugwi ma rwnai se. Tamo khe nwngnai sadi. Ma sanai. Haino cheng chengra hai khe sawi nai bibranto khaima chuklagai se. Lama ma phunuknai se. Jodi mo khaimani chaya hwnkha khe bumutwi khe chanai, bumu tam tam khaina nangnai nwng ma sanai hai se. Hambai.